ram nga ka hi thiana apom to lo thu anupui a hril la hian pn koli hi tran takte in a tang thiama atong try sak ngek thin he arin hlel na hi chiang taka man chu ani lova arin thu le azel din thuwa anupui chunga moilo taka atruan vai chuan mual phona na sataka tok thei ti a in hriata wang le pastor thuro na wangin a in sumri mai ani sia Phaiphuleng Lenmawii bung ni na ziak tu pu lungdu sanga Christmas le kumthara liama en koli chuan atharau don chu achang cha tol le ngala lom kima ero zirlai thlau thazong in tharau achang lo tluang zel amangai em en koli chu do thei takin angai chang thin Phaiphuleng moi taka tumri angai thachaka Mahse atum tu ber chuan Phaiphuleng ri ai chuan khuang pui le khuang teri alung kham ri zok chuti lain ram nga ka ve thung chu he camping bo ruak chhum min lo zinga tela limna tharau chang ho anui zat hle thung exam a hnai zela zirlai tamjok po an zirlai an kum khat thora that taka seng tumin an zirlai bungun zokin an bia chuti lain en koli ero chu hei ha amen hallelujah ti in alatui hle an school ti ming thatu tura an be sei chuan exam ma chon thei talo chuti lai ero chuan lom ki manen anin kare ro chu a chiat pha hran lova nidang angin Phaiphuleng Lenmawii angai ven theilo ti mai lo chu harsat na an nei lo result a chuaka ram nga ka le lom ki mate chuan metric exam chu second division a an pasa an lom hle mai Mahse lom ki ma ero alom akim thei talovani en kolin result an nei tlat lo mai chu hria thiam harsa ati hle a heti lai hian en kolipo apangai viau to apol puiten result lom om tak an nei la ya result an nei lo bik chu a hril highway mai thei Mahse a mela lung nur na le poiti na nei mela pulova pathiana alom em reng mai ani a mel that ngain ala mel tha a anu na moya ko hran a bela kam ding fanu ani boka a mangai ber tharawa kha laya do theile dim doi taka a ming ang maya en kol tu lom kima aneya second division a pass le ngala chu lowa lom na dang a om thei do na mi lom kima a alom akim em ani lal lom kima second division a pass chuan lal en koli chu second division a pass ani ti chu angai dan nget tlatani I pass lom nan thil pakhat pek tur che ka nei awahan lom om ve o min pek ma hawin ka lome lom thu aba in ka dong to si a ka pek tur che chu mo a ipte tangin a harmonica chu a phora moi tak main a hlangai nat em thin puro ku nga hlaphu anu nung ber sualin bo ma ila tu dang ka thlang chuang lo kadam chan ber kalo shelo lalpa min ngai dam ro ti hla kha a han ham phone hler maya en kolin ari moi thiam thil uluk taka a han tum hi chuan lom ki matan chuan khovel ro sum le pai hausak na chu enga ma angai to ngai lo khovel danga acheng dai to thin hei hi en koli po ina hrechianga chuwang chuan hlotlin na thil pe ka po thil dang pek masak nei lovin ama ir om chuak rimoi nge mai hi a hlan ani suma chunga chuan pulom ki maril ru chu a om lo heng kan soitak an tlei rol lai nun hlim om mual liam to hnu khovela achenga angai tu thui zela en kolin hlimna awanga zirlaya ban san hnu a puan thui a zirtak dai dante ani chu a thian pa akom nge em anun na tha pa chan chuak tu ramha kanena college an kaldun le anin kom ngei ziate amangai bernen chuan college kal ho ma su se rin om taka en kolinena anin zuya anin nei dan te chu angai tu na te chuan chiang emin alang uaya an in nei na khan an tlei ro lai in mangai na aliam puilo
ni tinin mangai na par zu thar an tlana pathian mal som na zara an fa lo piang masabera an lom dan te apani na lo piang an hlim dan te angai tu na aron in ka pup cho chhozut zut mai lom ki machu ba azir chu nuwa sarkara lutin an ma ni khuwa nge ya udc ina oma hausalua lo ma se an ni tin ei bar an boilo khosave theipa ngai an ni a chu lo liam khovela be sei anei ngai lo athian pa ramnga ka po sarkar na athok tho boka an tleiro lai anin kom ngei na kha an thla theilo thabial zan hi chuan an lung hlui aleng ve thina an tleiro laya an ben octopus hovin an hasak lar te kha an han sale thina en kolin naupang ho ompa in a om muna alo zom pui ve a atui zual chang phei chuan atleiro laya arimoi ngai nat em harmonica kha ron la chuakin aron ham vele a anni thian pathum te chuan thlaeng hnuaya kumtam tak liam to hnu an nun hlui khovela a hruai kirle thin chuti lain ramnga ka ero nupui anei lova kholai fa ero pathum ngot anei thunga anun chu simta nge atilem lo bok ni inalang an ko shan hlimpui po kha kumsom zet ave liam ve ta reng mai heti chung zong hian tharau hlimna an chan mei kha amit chuang lova ko shan hu hang ri hluai lovin thom an nei ve renga pn kolipo ko shan kutke beranito amai ro chu tunma a hlimrui na tharau nun phung ti khailak angchi taksa chet na ero achangai to lo an ko shan bial tu pastor laldin puya hi hu hang nei lian takani a lam hlimna tharau hi angai theivak lo hetiang hlimna mani po in thunun hlei theilowa tharau chan hi zenoi tharau ati saka mihlim then khat phei chuan an ngai theilo viau nge ramha kan an pastor din puya thuwak thlak dan hi aril remzo takani a he an thuwak thlak dan a in an deuh rowawang hian ramha ka po in pastor chu akom ngei ta viau mai nidanga ko shan uk sak ngai manglo po in ko shan abel bul pha ta hle ani ni khuwa aloreya hunaliama kumsul tam a hanvei me uchuan pulom kimale pn kolifa te po middle school kal rual an lo ni ve der to mai afa te chu Phaiphuleng tum azirtira rimoi lama nu le pa chhun tur nei ta chu an man chak viau mai afa ten apa in Phaiphuleng tumri angai na zia hria in an tum sak fowa pn kolipo in engemaw chang chuan atum sak bok thin hetianga rimoi a han ngai thlak hi chuan pulom ki ma chu rilru le taksa adam song thin khovel rual elna asang zela miang anni velo hlavin aizola school thazoka boarding schoola an fate pahni chu anda a an khuwa a har thei hle lom ki male ram kha ka te ro an tleiro lai ang em chuan an na tho na mun ain an to lo wangin anin zui theilowa hun ol pi sakai lo nia ero chuan lui lama sanghaman te in an chuak dun fowa hun ol danga po anin len po reng bok hetia kho har taka an nu parek chawa an om nu lok hian an ko ran chu hlimna tharawin aron man le ta an kho har lutuk tur po a hnem ang reng khop mai he hlimna hian a thalamin ngong thatak a hring chuaka ko ran zai khom bo ruaka tha a thu soya nunga missionary po mi som zetan chuak nge a himlam na satakan changa a then an khura biak in khom hun bi pia lama len khom hun zan tin an siama achang cha deuh te phei chuan van tong hriat lo khur rau zekhel le hrilok tharau te an donga in khom bo ruak chu arikin ari hul tamayani a then phei chuan nau sen na tharau le khurbing tharau te an han changa pastor din puya thinin atur tangang lova cholni zan in khoma hetiang kalfor zual te chu nat takin a kheng ta nge ani mihlim hola duai bik heksu an pastor din puya chezia chu setan na tho tharau wo chaw tu ni in an hria a an ko ran mun pui lama an thlen cham chi maya
chuti lain hetianga an hlim dan hi ko shantan thil hlo om harna ma hruai ni lovin darna ma hruai zawk ani ti in pastor din puya po in ko shan mun pui lama athlen ve thunga ko shan in hrui po na anasa hle tam takero chuan pathian tharau soichiat an hlau luat awangin an ngai changa soichiat emo fakemo an tum shan lo ngai dan siam ngam lovin an tha en top maya pulom ki ma po chu tiang zinga chuan atela ram nga ka ero chuan heng tharau chang ho te ta na hriat nuam lo tak tak ngei om tak tak le mei nei tak tak a tong hi a ching riawa in tharau zol hi tran le lurbak zuk ni su tia soiphei chu mihlim ho chuan huat takte inan huani pien kolive thung chu achang cha pola atel vele tlat maya in khom dar vuak rualin biak in a thlenga a hallelujah ring thei hle zai khom na a alam ur polani a midang te tawngtai sakpo a pe hle bok pulom ki matan chung ko rel thiam har tial tiala ti zia kani ti ai ma in atla chop ka hne na ron thleng ti le alang tlat a thok tlat ti te chuan hun lailum alua ta jok ma ani hetiang boru kara hian hun puilama ko shan ho tu te chuan pastor din puya chu an son chuak tanol mayani hei hi chan lian taka om he an khu a ko shan te takte pakhat chu he hlimna a kalfor deuh te chu ko shan an chua san hlawa an pola an lo lu be sein anin ral ring reng maya an val an zawa member thar fuan ru tumin do thleng ti lian turin an lo in buat sai na sa le mai si a chuti rualin ko shan danga hlim sang ho an lu chuan ko shan member an kiam na sadon ani ti an mu awangin hlimna ma chon thiam pastor lal nun siama an ron da ta a mihlim hovin ama be seina sang tak an nei rualin hlimna dong song theivak lo te po in ama rin na an ngat lian hle pastor lal nun siama nu pui hi mihlim an tiang chi deuh tho ani awangin hlim sang ho en kolathiam hle a atok chawa kalpui po a zei hle hetia bial tu pastor sik soirem lai hian pulom ki mate nu pa hi an chia a chu lai ni in an bor som ang reng hle a an nu pa in thana an vein kalpo an kal tha thei manglova pastor nun siama hian an ina ron tlo chuakin ahan in mel hriat tira hriak noin an thana te chu an nu pa in na zut saka tawngtai na khun khan taka ahan chil chu pulom ki ma thana zong zong chu mit mim lak ang mai na dam tadai maya abor som na chu khoshing thoi ang mak ani tamai alom em mai ani anupui en kolipo in zia lampan ni in ain hria an hlim nu pa tak zet chu abor som na atanga damna pulom ki man achan nu phei chuan pastor nun siamanen chuan anin kom ngei ta hle a thian in kom ngei tak le chung ku a in siamin choeya anin som ton fo thin anupui rau chan a hriat thiam lo zong zong le rilru ha na te po pastor bula chuan abun ruak thina pastor chuan aton hriat sang atang te in malak dan turte alo hril thina athol huai thin mihlim changcha zual te po pastor nun siama chuan an tharau je chan milte te ina kom thiama khurbing tharau sen na angpo langsar takin a in lar ta bik lo heti lai hian amma a hetiang tharau do em thin a thian pa ram nga ka ve thungero hlimna raw chu achang ve ta tlat thung tun ma a mihlim ho soi chathiam em thinin limsan bo ruak a hantem ve ta chu mihlim ho bo ruak a chem al tha hle a chapui ro wang lai an soi ang mai ani ta a thian pa pulom ki ma po a vein anupui en koli tharau chan hrethiam turin a beina sa hle tharau na tho dan hrethiam tur chuan keima ni chia le tha hriat na finga kan in ngai na zong lak bo wanga ani hote thianu in pa tan hian bang lowa tong traya limna raw awar po theinan tong trai ur jok I mang te ang ti in rei tak lom ki matan an tong trai sakta fo mai hetia tharau polna ram nga kan a han chan hi chuan a tong trai te hi a oki a han ti dang lama
dua min khovel siam tirata mosia chanchin Joshua zol nei ho chanchin le Isua chanchin te soititi satiti in a han chama ambeiri le trin zandar som pakhat ari to a len khom na ina anzai khom ho thoma thadon chau mai athen an hei ha a athenin ring takin amen anti a van ro pui eden thar nuam chu lungai om to lo na mun chu o eng tik nge ka thlen ve ang I chatuan lalnaram eng moi nuam tak chu tia tui taka an hlasak achang an lu le ma a khuang pui an han tlir thom la tang that dana chuan leng khom an hlim ti a hriata pulom ki ma po muthil zai arel theibik lo an fanei chunte pahni hostela omte angai tu a amania lui kaldona atrian pa ram nga ka an inaron lua amen dan te kha thil dik lo anupui nen anin kara omina ring het em maya ram nga ka hi achak lo na ala chak lo reng dona a hlim san na hian a tharau nun tidang lam ma se ati sa omdan amit meng ler dan te atlei rol laya ama ai ma a Phaiphuleng Lenmawii tha ati zia a soi thiam jok zia te kha angai tu chuak thar le a chumizana sanghamana atuka hotum chau chu leng phar phula mu fu awanga lo tling taka zandar som pakhat vela an in a thlen le a an kot kai kol dai bukkara ram nga ka lobi ru ni om tak lo chuak dai kom lampana apu ruk dan te kha a hre chuak wara anupuin asanga nguntang tia ahan hua ambe seilo zok apasal ron lut in thlasung mi lova lom taka sanghaman ahan phor vele anchung ko thian ber pastor phone bia a atuk jing cho e tura asom dan te kha ahan ngai tua him sang raw hi aten hlua chu aten na tibel cha tur chuan chumini tak chuan nula pakhat lam na sathin deuh main sona payani ti ahan hria chuan anupui chu uire chua mak maya dua amai ro chu asanghaman sa ron chim tu an pastorin kutman chia anei lo chuan engma harsat na siam lo tur le theito pa hetiang huna setana inrol na om turte avenzel tur thu an soiruk duna wangin a in sum shramani atuk afate kantura aizola jin atuma wangin mutmu hantu hlekpo adu viawa Mahse zai khom zo dailama pathian bengong nei au taka an awa tawngtai thom chuan a engimoti tak hian arin hlelna atizual tlat mai azin thomhno le afate mamo tak ngial po buat saina chang shelo tharau changa nupui chu athian pa nen anlo interek fal mayang ti hlaunge chumi interek lai mandu wangjok thomhnolum a hasok soka mihim ho tawngtai na lam nia a hriata chuan a ar kot chhuwa ve tangot maya tawngtai na hmun azuk thlen chuan anlo tawngtai tui khop mai anupui pn koli orol a han ngai changa a shelo tharal lam eng eu wo hnuaya chuan mi omlo na lama te chuan a han zonga lal en koli a hmu zo lo ram nga ka po a hmu hek lo amita han len thui dewa ladeu taka athian pa ram nga ka bok khup chu azu mutange maya zan in nge hian heng lim sang ho hi ka wa han timul phodon ru em ti in athian pa a hmu na lam chu chak takina pan thla a lunga te a in tau thla in hruiduk zam te chu apal thanok noka athian pa ram nga ka bul azuk thlen chuan en koli ero mulo iron kalani mo thian pa so lai so in nu po ala tawngtai tui khop mai kan pastor in a tawngtai ani so a thodeu huai mai Mahse a in ngai tu chianga ka thiana hian a hruai falanga pastor hian a umzui anga a tawngtai sakani don hi ati rilru a nanga tawngtai sak to che em nge ila ngak lom lo ti hriat tak hian ramdeu makin ram nga ka hanzo chuan a tawngtai sak ve don pon a hriat lo thu that takin ram nga ka chuan a hril maya an in be thoma chuan pn koli le pastor po amenin an omna an ron po ve ngala pastor in pek na le taimak na a han mu chuan a lom rilru hle mai
Mahse pastor hian eng tik chung nge aven theyang alom lo thu te hetianga akhur bing zia angai thei lo thu le ram nga ka hi thiana apom to lo thu anupui ashil la hian pn koli hi tran takte in atang thiama atong try sak ngek thren he arin hlel na hi chiang taka man chu ani lova arin thu le azel din thuwa anupui chunga moilo taka atruan vai chuan mual phona na sa taka tok thei ti a in